Vanité. Paramètres Slama. Sommeil impossible. L'angoisse, oui, l'angoisse me bouche les yeux, je tremble, j'essaie de lire. Pas de livre qui me tienne dans les mains, je tremble. Ordinateur, je l'ouvre et pianote le mot de passe, j'y mets des séries, des films, aucun ne parvient à accrocher mes rétines. Je tremble. Venu du dehors, une douce musique charbinante m'a chambré. Elle plaine, sans me toucher. Je tremble, aux toilettes, je me précipite. J'y arrose le carrelage, liquide qui chemine sur le sillon. Je tremble. Cuvette intacte. L'urine, je la sèche, la serpillière grelotte. Jamais. Je tremble. Oui jamais, je n'ai autant fumé, bu, mélangé les alcools, gin puis whisky tout de sec. Je tremble. Déjà moins. Fou d'effroi, je marche sous le ciel, obscur. Pas de lune. Longue route dans le dédale oranais, elle me mène au crépuscule, loin, le disque jaillit du flux, du reflux. Frappe en un clin d'œil vermeil l'horizon, trouble. Ça dévoile une terre, en contrebas, le port s'éveille, se blanchit de... Des mouettes s'affondent dans les brins de brise marin. Je ne tremble plus. Je traverse le centre de la ville, vide. Une noria de voitures policières, banalisée, parade. Je presse le pas. Il doit être 8 heures. Café. Index hésitant qui pointe, je commande un thé. Autour de moi, les habitués s'installent, journal sous l'épaule, clope au bec, et sur leur table s'atténuable jus noir, compacte, servi dans des verres embués. Pourtant pas d'atmosphère duveteuse, petit matin caféiné, non, mine pincée. Sur les feuilles des journaux comme dans l'air plane se doute, l'impact de la manifestation. La réponse des autorités, et tout ça à cause de ce groupe, étrange, né il y a à peine quelques mois, comité des placardeurs invisibles, partout, oui, partout, ils épandent leur propagande. Le point d'orgue du plan, leur plan, est pour aujourd'hui. Regard hautain du serveur, il dépose mon verre de thé, fumant, bourré de menthe, j'avale, silence, dépose ma pièce et décolle car voici Kamel qui arrive, ensemble, nous cheminons, destination commune, oui, mais moi, je voudrais courir, avancer vite, enrayer mes battements lancinants, mais le claudic-loquet de Kamel m'oblige à trotter, Marie mon présent. Samedi, aucun commerce n'a encore émergé du rideau métallique. Voiture de police qui file, droit. L'air est stagnant, pas le moindre vent. Centre de la ville dépassé, ruelle bloquée par les fourgons policiers, on circule seulement dans les grandes avenues et les boulevards. Le vide des trottoirs nous angoisse. Serons-nous seuls à défiler? Plateau, nous remontons le quartier en direction du boulevard Matara. Ça devrait être jour de marché, pourtant aucun étal, sur le dellage, ont été abandonnés des disques, des babioles et des vêtements, des bouts de bois aussi, stigmate de la fuite des vendeurs ambulants. J'ai déjà assisté à ces scènes où tout un marché, tout un corps se démembre en un cri, la police arrive, on s'enfuit, on se rue dans l'ombre des impasses, abandonnant les étals, malheur aux arrêtés réduits qu'ils en seront à négocier leur liberté, argent avantage en nature, c'est selon les bons vouloirs des agents, ce sont les tables à cigarettes qui, sans surprise, s'en sortent le mieux. Une cartouche de cigarette rouge blanche et s'en est finie. Les claquetoum boiteux et lents de Kamel m'exaspèrent, les impacts de sa canne contre le trottoir creusent l'abîme de mon désespoir, insinuant le doute, nos compères, seront-ils présents? Combien de gens pour nous soutenir? Encore ces claquetoum, dans le silence du matin, une envie, fuir. Pas de peur pourtant, juste un désir, ce désir que cet instant, ce doute, reste, à jamais, en suspens. Baptiste. Là-bas, ça bouche l'horizon, j'hésite à la dépasser, car derrière le carrefour, Rex, s'ouvrira, ma réponse viendra. Adieu dès lors les possibles. Une clameur, au loin, du monde, il y en a, je me précipite, carrefour Paris bleu blanc gyrophare, ça colore tout ce peuple agglutiné au centre. Quelques pancartes, de fortune, bouts de bois de nœud, cartons rondelés, slogans écrits au feutre, se perchent au-dessus des têtes. Ici ou là, je reconnais nos gars, on se rassemble, on se cale en eux de peloton, là où la foule bouillonne. Deux fourgons, portières béantes vomissent des agents, rangs serrés, ils avancent, boucliers, casques et matraques au vent. Infini le torrent populaire, qui ne tarde pas à s'ébrouer, entamant, vers Place d'Armes, une descente onctueuse, tumultueuse, coulée de fond en fusion. Nous empruntons la route principale tracée par les bâtiments, certains aux fenêtres barricadées, d'autres aux balcons euphoriques. Les forces de l'ordre nous assiègent, une chaîne humaine, eux, veillent sur la marche, par-delà ces carottes menaçantes, se fichent des centaines de spectateurs aigris, on tente de nous rejoindre, stoïques, la flicaille les en empêche. Et pourtant à Place d'Armes, les rayons coulent, contrôle perdu. Le bouillon revendicateur se répand, se mélange aux badauds et les contamine. La place est occupée. Enivré par une énergie nouvelle, on chevauche les lions de bronze qui bordent les portes de l'hôtel de ville. Un vieil homme revêche en jambes les escaliers, se postant au milieu de ces deux statues. Voix claire, limpide et rageuse, il harangue la foule. Invite tous ceux voulant faire entendre leur voix à l'unité. Ma poche vibre. Je suis là, avec vous à Place d'Armes, près du théâtre. Lily,
Je fonds la foule, rame des coudes, Lily se trouve là, en cette journée estivale, elle porte une robe rouge Garance, assortie à ses ballerines bicolores. Légère, la robe caresse ses jambes. Délicate, elle dessine ses épaules. En retrait, immobile, dissimulée par les chiffres des marches du théâtre, Lily scrute les alentours. Sa chevelure châtaine et ondulée encadre son visage d'angelot, elle tient son sac serré contre sa poitrine, Toby qui s'empare de la place. Masqué nu, recouvre l'espoir déchu. Lily et moi, emplis des mois, on s'embrasse. Bras dessus, bras dessous, nous traversons la place et rejoignons Kamel, bras croisés, il admire le spectacle qui se donne au quai de l'hôtel de ville. En effet, sur le large palier du grand escalier défilent des gens, à la dérobée ils vomissent leurs colères peu longtemps chuchotées. Là, c'est une grande femme, brune, avec un sac de course plié sous l'aisselle, vêtue d'une djellaba blanche, coupe moderne, elle dévoile ses jambes chevênues prolongées par des chaussures noires à talons. Cette femme débite, le visage plissé de rage, des banalités. Respecter le peuple, cesser d'opprimer les femmes. La foule applaudit tout en la traitant de putain. Et à mesure que les orateurs, improvisés, défilent, les flics tentent d'atteindre la scène en escaladant les murs des chiffres. Mais des deux côtés, on veille, des gars en survêtement, chevauchant les lions en bronze, décochent des coups de pied, entravant l'action policière. La femme s'étrangle, se fige, bras ballants, figure sereine, elle a fini de déverser sa bile, elle déplie son sac à commission puis s'enfuit le pas léger par les escaliers. Je lâche le bras de ma belle, esquisse sympa, Kamel me retient, il mime un nom, je passe outre ses réticences. Sur le piédestal, les caméras de dizaines de portables se fixent sur moi, je hurle. On veut du sexe, on veut du pain. À ce moment un des flics perce la muraille humaine, je me roule dessus d'un coup d'épaule, je l'envoie bouler. Un holo guttural salue la performance. Je reviens au centre, je poursuis. On est des humains, on veut du sexe, on veut du pain. On répète, je pousse. On veut la liberté et la vie. Le cœur m'accompagne. Me voici transformé en agitateur. Kamel, consterné, hoche la tête de dépit. Porté par l'événement, une page de l'histoire que je pense écrire. J'encourage les remparts humains, ils me protègent, je les soutiens en me précipitant sur le moindre centimètre de flics qui dépasse. Juché sur les marches, je vois tout, là où les brèches se créent, j'appelle à l'aide. Ce qu'on a repoussé comme flic. Mais il rapplique, des mouches excitées par un macabé. Cloque. Coup de matraque. Le rideau se baisse. Noir.